Salam. Horas marihita namar pungu di bagas joron itu hatta naksongoni di bagas tabe lamang ihuton parminggota di bagasan manugoton tapahohom ma martang yang be mahita di bagas arohata. Amin. Hurian itu hatta selamat hari Minggu ma dihita saluhuna. Nuaeng nunga sahat hita atau minggu pasapuluhon dong trinitatis. Alani tapuji matu hatta disude dengan nibasana dohot na mangiringir kita sahat tutikyon. Iba nama namar sangap di sudeng ngolutta. Ay iba na do napaluahon hita sian perhatobanan di dosa. Nunga malua toditai songot pidong na malua siya sabil ni persabil. Nunga matos sabili jadi malua hita. Tapuji matu hatta marita edde ima nomor 10 esada 2. Hite goarni rebata ama dohot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goarni toddi parbadia na tumo palangit dohot tanaon. Amen. Songonod do hatani Tuhan Jehova ida ma ahu apala ahu sadiri usaw-usaw sogot di biru-birukku jala luluakku nasida songon pangalului ni parmahan di punganna ganup ari uju di tonga-tonga ni biru-biruna akka nama pari ibana suang songoni au mengalului biru-biruku sogot. Haleluya. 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 Martangi yang mahita ale Tuhan debata para siroha jala perdenggan basa na sumurung tamado nian honah uhummu hami ala ni garis ni rohanami mida hatam alai saise sama dosa nami jala salapuhon sude pak bahenan nami nahurangi sayunang usati asini rohamsian hami
Saya tak bayi ma pas-pasum dohot gogo nasian bandua gijang tuhuriam asahu puji hami ho dung malua hami sian perdangolan nari hasianganon alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu mapatit ni debata di menggutta pasapuluhon dung trinitatis sadarion ima patik pasiahon doh lapatanna patik pasiahon unak ko olo maka tidakkon hata nasotutu maralohon dongat jolma dia do lapatan ni oddo ikot dihabiari rohat tadi bata jala ikon holong rohat tadi bana asaunang hita olo menggagapi dongat jolma manang majehehon manang pahatahon pauruhon sangap nasida ikon nyapinat dodongan jolma anggo sotakas dope binoto salana holan uhum nadengganido pabuabuaon atong rak mangidugo go mahita tu debata laho mangulahon ho bartu patik nai ali Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon na ho bartu patik mi amin.
Tatopoti ma dosat tanagodangi tu adopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Horo na patupahon hasasan di dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham. Saya asima roham di hami akka na mangarsakot dosa nami. Saya sahapi ma tu bagasan rohanami hasasan di dosa nami i. Lehom matu hami toddim na badiai asa unang ganggu rohanami di asini roham alai asahot rohanami marha porseaon laho manggotapon nasa dosa doho roha pertibion asa hupasahat hami diri nami tuho gabe pelean na mangolu jala na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasan di dosatta. Songonod do hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naloja jalan nasorat. Pasonak te hamu. Buat hamu ma augakku tu hamu. Guruhon hamu ma sian au. Aina labok do au jalan naserek marroha. Asa dapotan hasonangat to dimuna. Ai labok do augakku jala neang do dohot nahu hapersaton hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatan di debata turbuk epistel di menggutta pasapuluh dong Trinitatis sadarion tersurat di Sada Petrus 5:2 mamuka sen ayat 10 tolu 1 ayat 10 pitu uduk mahamu maradopon nasa uhum nasinuan di hajol maon alani Tuhani nang maradopon raja parhuaso pergijang. Ayoddo lomoni rohani debata naeng mamarhite sian ulaon nadenggan popongan muna hawaton nihalak na hurang roha.
marapat tunon mahamu tusa sude haolongi ma akkadongan habiari ma debata pasangak ma raja ima sahakna mertua ma akkana tumangihon hatani debata jala nopiopsa. Amin. Porsiautai songonahnya cedakon di dongata saha porsiau di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jehovah hido ama pargogo na suatu dosan na tumbo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tindubuhon di si Maria nagabe-gabea syatot di parbadia andorang suhabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tubanu atoru dung ditanom na mulak mangolu diari patuluhon na manaik tu surgo lahu hundul tu siamun di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani disima ibana pemamulak sogot tu tanaon manghumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditot di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia dohot dihasan di dosa dohot dihatai namandok mulak mangulu dosogot daging ni halak nang mate dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Horas madita saluhna ta tangi homa titing namasa dihita saminggon ima di minggu pasapuluhon dung Trinitatis topik minggu ta malua sian perhatobanan torok ni per minggu nasal pudoh pertanyaan bui mata bereng jala nunga di bayadisi na mengikuti live streaming molo ni parrohaon hirana hurangdo na mengikuti mungkin nunga gudang narotu bagas joro jala akana lansia mengikuti di bagas nabi songani do pertanyaan di nomor 2 pamasu-masuon manupang pakubasion tikting paduahon neng majalo pasu-pasu parbogason ma ima Hendra Gultom anak niamata situa jiun Gultom nahina tubuh ninata Resti Borumanik sian huta siatar ruas ni GKPA Mutia Muara Tolang Sumatera Utara dohot orwana ima pesona lam sari boru 5 juta boru niamata
luga adu rinsan 5 juta nahinan, tubuh ni inata, hot daria ni boru sumbawa, sian huta siatar, ruas ni HKBP, Kasindir Resort Dolok Marlawan, Distrik 5 Sumatera Timur. Pamas-masona sida di hari Sabtu, tanggal 22 Agustus 2020 di gereja tahun. Masuk pukul 10 WIB. Napatuluhon pertanyaan. Di hari Selasa tanggal 11 Agustus 2020 pukul 10 siang WIB. Toktongdo di Patu Pahuriata pertanyaan. Asa tahituma di gereja, asa Roma hitam madohotisa. Di Patu Pahuriata do toktong ima live streaming. Asa tahituma di Bagas Tabe. Napapaton permingguan huria ima di new normal. Minggu tanggal 27 Agustus 2020 ibadah pagi masuk pukul 8.30 WIB. Ima WIB ex Saudi dohot WIB Bethesda. Jala live streaming ibadah siang masuk pukul live stream di Mandogot. Ibadah siang masuk pukul 10.30 WIB. Ima madohotisa WIB Maranata dohot WIB Estomihe. Jala dibuan bema buku edeta aladang pola di sagion acara ibadah turwas huria. Napalimahon rapat periode seksi. Di hari Minggu nasalpu nunga di Patu Pahuriata rapat periode seksi-seksi di Huriata periode 2021 periode 2022. Jala sude naung diunjuk perhalado gabe seksi. Lawasido terpilih gabe seksi-seksi alai akar ruas. Nabui madohoti rapot jala adong terpilih asaradema kita lau majah kosa. Napa onopon pelantikan pengurus Surya 2020-2024 do seksi-seksi 2020-2022 ima di hari Minggu 27 Agustus 2020 di Minggu siang. Patu Pauni Huriatama pelantikan pengurus Huria do seksi-seksi. Alani akan nok terpilih asa Roma hita mar Minggu di Minggu Arian di Minggu Nanengro. Laos disima dilantik dan dijahon SK ima periodisasi pergantian ni situa resota. Ima nagabe situa Pasaribu. Lasima di pasada pelantikanna. Napa pituhon Majelis dohot ruas Huria pasahaton selamat merayakan hari ulang tahun kelahiran dan pernikahan turuas Huriata nabir ulang tahun di mingguan. Ima mulai tanggal 10 saat tanggal 22 Agustus 2020. Nas pemimbing tersurat mai di ulangan 2 lalu ayat walu. Parhepengon penerimaan pengeluaran Buma Tabireng Dacarata. Songoni nang totok ripe songoni nang parmingguan doho pertanyaan nadong jaka Bagas Tabe Buma Tabireng da Dacarata. Molate mari tuhata horas marita sadukna. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha ima na mga ramoti roha nang ati-ati munabi
Mari hiti-hiti Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Oras madihita. Damang dainang na dihawlongan di Tuhata, ujahan jamita di mingguta sadarion, tersurat ma di 5 Musa Biddu 15 ayat 12 ro di ayat 10. Tapai hutihut ma songonom ma hata ni Tuhata. Tung sura mengadop diho dungamu sahalak heber bawa manang perempuan ikon onom taon lilingna ibana mangula diho tole papitu tahun hon ikon paluomu boti ibana sial labungmu jana tung sura di paluaho ibana boti sial labungmu dan jadi rumar boti ibana bahenom paluommu. Ikom buas pangalehonommu tu ibana sian biru-birum doho sian pardegiammu doho sian pangilangammu anggur sian luhut naung pinasupasuhon ni Jehuba de batam tuho lehonommu ibana. Ikon paingotingotonmu hatobado nangho najulu di tanah Mesir. Gabe ditubus Jehuba de batamho alani ido ubahen hutonahon tuho hataon sadarion. Alai tung sura dohonon na madokho dang dipangidoro hakku naing malua au ruar sial labungmo. Ala holong rohana midaho dohot mida isi ni jabum ay sonang rohana di labungmu ikom buatomu masada sirigit jala turaummu pinggolna di labung pitu jadi hatobanmu maibana ro di seliling lilingna tu hatobanmu parupuape lau songonido bahenomu unang pola dok roham ala paluommu ibana buti sial labungmu ay silopit sian gaji ni halak si pangan gaji pinangulahonna ho onom taon lilingna. Jadi pasu-pasun ni Jehuba de batam maho di saluhut nani ulam. Hola nido sahat ni turpukta. Huria nani haulongan ni Tuhata di bagasan minggu sadarion martopikon merdeka dari perbudakan malua sian parhatobanon hari marsogot 17 Agustus Indonesia merayakan kemerdekaan 1 abad dijajah penjajah dan merdeka ditanggali tanggal 17 Agustus tahun 1945. Jala taha mulatihon di bagasan ima ari marsugut nang ari-ari sidalanata. Sudi jolma merayakan dengan mengangkat bendera maneng mengibarkan bendera di Jolo Jabunabe patad dahon nunga merdeka hami nunga malua hami sian perhatobanan alai nang pesongoni gudang dope naing jolma naso merdeka
na sumalua. Alabwa mungkin dagingna nunga merdeka, alai rohana saya toktong dope didodoni rasa na sumalua, maneng naso merdeka, hopit di ngolunaon, hopit ekonomina, hopit sipikiranna, nang akalan na asingi, songon na masa diturpukta di bagasan minggu sadarion, ima halak heber, halak Yahudi. Adong masa di tengah-tengah nasida, jala gudang, tang otik, nagabe hatuban, manang gabe pangurupi, manang gabe budak di tengah-tengah ni ngulu nasida. Ala tarutang, dang boybe di gararutang na, di somma au tinggal, au magarar ni utaki, Roma na pautakko ni, onom taon maliling na, ibana mulaulaon, laho manggarar utang nai, laho manggarar ima arta manang hepeng na pinangiduna siya niduk nai. Onom taon liling na, ibana mulaulaw, dung papitu tauton, malua maibana manang didokot di bagasan di kesadarion gabe merdeka ibana, malua sian parhatobanani. Jana diatur hodo di parhatobanani di bagasat turpukta, molotung pe malua di tahun papituhon, ikon bohalommu ibana, ikon lehonommu di ibana bohal, bolodak dana, manguli, manang menikah, itu roron atau rasna di bahin pajayan. Asa adong awal kehidupan, unang mula be ibana muse tuja bunia mongna, mangido-ido doa kalan asing nai. Molo di bona pasugit, dibagi doi, dibagi tanah, berikan hudunna, galasna, piringna, di parade sude asa unang mula ibana tu bagas rina torasna, gabe mangido-ido disi. Alai nunga dilehobbe bohal di ibana. Masaroi di tonga-tonga ni nguluta di adat habata kota laho pasahaton ima awal menguduti ngulu ni akka naung marhasotan, baik hela, baik boru, baik anakna nang parumain nabe dilehon, bahkan olodo dilehon mas disagihon, mas mahu lihat dihoda tak pola pangulani ay mangarat to doho pangulanian non dianggim mainna elean mas elean hepeng asa tu horonna akka nabui pakyonna di tonga-tonga ni rumah tangkana. Budak pe maneng pangurupi pe di bangsa Israel ikos songonido. Molonunga pitu tahun ikon leononna ima bohal tunasida. Ikon pa dang paluomu boti nasida. Ikon lehonommu ima di ibana asa unang rumar ibana dia ka ari-ari na mangihut. Onom tahun songoni donang dia kapangulan maneng kehidupan ni parugamon satu partikianon. Onom tahun lelengna si Yakub ima gabe budak pangurupi di jabuni tulangna. Gabe merdeka ibana, gabe boy dioli ibana buruna. Molodang dang boy kehidupan pitu tahun lelengna ibana madalani saluhutna di tahun papituhoni malua ibana baru namangihom mose onom tahun lelengna bekerja ibana di ngolu ni tuan nai asaboy ibana haruar siani
Namangihong musi onom ari leleng na hamu mulaulaon ninna dipatik paupatoni. Molo ari papituhoni ari pinarbadian ni debatam dui ninna. 7 tahun leleng na hamu mulaulaon di tahun papituhoni 5 tahun pembebasan kemerdekaan. 7 hari 7 gabe 40 sia tahun pe-50 honi 5 gabe tahun Yobel. Pembebasan kepada tanah, pembebasan kepada budak, pembebasan kepada siapapun 6 gabe budak di TKI. 7 tahun leleng na baru pe malua. Dung malua di bohali muse ibana. Songoni mahita mulaulaon di tonga-tonga ni ngoluta. Mula adong pangurupi di tonga-tonga ni rumah tangga tabi. Mula adong aka pangurupi di tonga-tonga ni ulau tabi. Songon dia do hita mapar ado nasida di ngoluna. Onom tahun leleng na ninda naking di turpuk tahun. Onom tahun leleng na mulaulaon maradopon iduk nai. Songon dia hita na sa lelingon. Maneng jolo lunas do utang nai sudi baru pe tema mula maho. Ibe dangarong dili yang manang naha. Maneng dia ka perusahaan ni mungkin tak alami doi. Ngaliling hita mulaulaon di si 20 tahun bahkan lebih. Alay masa ma ari pensiun. Alay nang goilian ima uang pensiun na. Alay adong do na mga lehon. Mungkin siya no do dasor na bagi masa dihita adong uang pensiun. Dung pensiun di bana adong ba di masa tua na kehidupan na dilehom may. Baik secara langsung, baik secara setiap bulan di pasahan. Songoni mahita nang mula-ulau di ngoluta si Ganopari, mula adong pangurubi di tonga-tonga ni ngoluta. Bangsa Israel pe songonido di tiki marporang. Dung talu ibahin na sida bangso Amalek, maneng bangso na asing nai, onom taon malileng na, gabi budaki, mangalehon upeti tunasida. Papi tu tauton malua may. Bahkan dilehon upana. Dang dilehon ni malua songoni. Songoni marahita molo adong aka perkerinjo di tonga-tonga ni aka ulau tabi di rumah tangga asa unang malua boti nasida alai talehon di nasida upah ayung ngaliling ibana mengurupi di tonga-tonga ni rumah tanggai. Di ayat 10 tulu takas do idokon jala tungsura di palua hoi ibana boti sia labung mo dang jadi romar boti ibana paluom ikol lehonon upa di mana sia dia lehonon di dokod do ya saplopati sian biru-biru sian padegiammu sian pangilangammu anggur dohot sian aka pasu-pasu na nilehon ni debata. Sianima lehonommo tu nasida. Asa adong bohal nasida dinguluna si Ganopari. Disagihon pasu-pasui. Namangihon mo siya diturpuk ta kasma di dok tungsura. Danguloy bana borhat. Danggabe baksaw borhat. Malua maho lamho. Tao. Alay dia di dok debata tu nasida tu bangsa Israeli. Ikon jakonom memeseba na gabi budak maneng gabi hamba songo dia sarana bahenom muma dipituni jabum turau muma pinggolna bikin tindiknya tanda-tandana bahwa dia budak naung gabi seliling nililingna budak mudi ngoduna jadi molo adong bawa nomor tindik mersibong bukan kebanggaan tetapi itu tanda budak. Walaupun zaman sekarang tindih itu sudah menjadi gaya hidup
bagi para perempuan, menunjukkan bahwa dia telah mempunyai berkat Tuhan. Di bawah matindina sian mas berlian do lan kasing nai. Alai molo nama sa di perjanjian lama, molo runga ditindi ibana, di bawah sada tanda di pinggolna, itu menandakan budak. Jadi seorang laki-laki atau muda-mudi di sini yang suka bertindi, mersibong, beranting-anting, jangan bangga bahwa itu adalah tandamu sebagai budak. Tanda sebagai yang paling hina dari yang terhina. Sadapudama itu akan naposubulong na adong disonway. Asa unang gabi ibain gaya-gaya, HP nunga medebu ibana tu kebiasaan perjanjian lama menandakan bahwa dia adalah budak. Molo dihutata idok mai si dua jabbar, ado si dua jabbaron bencong, adong ina-inana, adong tong bawana, laki-laki, ikon bawaru, unang si dua jabbar. Di sima neng takas di nokom di turbuk tahun tu sudehi ta asa anggiat patu pahoni gabe di bani ibana tada di bahe di ibana sada ima partadana king di pinggolna di siparionna asa patadahon nong budak ibana saliling lengi ngoluna dungi muse di dok kondisi ikut jakonommu ibana jana lehonommu di ibana ima ngolu na dengan songon gabe na mga lehon tuyanakon dan gabe sialang gaji be ibana isi dan gabe si pangan upah be ibana isi alai dia nama sa di ngoluna gabe pengabdian seutuh ni ngoluna. Jadi marhite-hite trupukta neng beringot tama di si maneng napiga si peopota na parjolo mari bekerja bukan untuk upah alai mangula mahita secara mengabdi tu parkarejuani asa sonang idukta sonang hita nang mangula ala mengabdi ibana di si dirina do di pasahat ngoluna do di pasahat dan asa gajian ibana gudang maneng adong tambahan. Tidak. Alai seseorang di dalam bekerja haruslah pengabdian. Takas doi molo polisi pengabdian. Molo akka kesehatan tong do pengabdian. Akka pegawai negeri ditiki disumpah pengabdian. Situ ape ditiki jakon mengabdi. Akka partohonan na asing pe songonido di jakon asa gabe mengabdi songonido nang kita di harajau ni debata dan asa tu surgo alai nang mengabdi do hita di harajau ni debatai mangula lomoni rohana dan asa tu surgo moloi gabe marpek peng do hita bahironi alai alabado ala nong miat dohita disi di kemerdekaan di mengabdi mahita di bagasan harajau ni debata mangula lomo ni rohani debata sigarupari dan asa tu surgo upah alai dia do nunga bagian ni harajau ni debata namangi muse putih kota sian turpukta ima asa teperlakuhon akka pangurupi akka sigazion di tonga-tonga ning ulu taon dohok degan unang gabe ditahan-tahan gajina songon jami tanang salpui seseorang menahan gaji budaknya asaromo seibana unang sude-sude ilean ina asaro sugut boy mo sesuruon hape nung ngamulaw-law ni ibana itahan masatonga kecuali dang saya do pe ulaw nai ditahan satongan jadi masalah. Alai molong nga saya ulaw na
Apa ditahan gajinya? Dan nasi nuruni debatai di bagasan turbuk tahun. Inang takas perlakukanlah budak manang aka pangurubi di tengah-tengah ni ngolu tahun sesuai dengan firman Tuhan, yaitu mengulu di bagasan holong neroa. Sedangkan budak diperlaku kosong ini, apalagi ma aka keluargana maneng na sahuriana. Na mangihom muse na jolo budak dohita. Ima budak ni dosa. Alay ngai palua Tuhan Yesus hita. Gebe malua sian dosai. Sian hamatiani. Alani ikon ngotot tadoi laho mangulahon ulaut tasiganu pari asa unang taduduni hak ni halak maneng hak ni jolma di hasianganon ala nunga malua hita di bahet Tuhani. Namangihut akan nahahurangan di tonga-tonga ni huriata, di tonga-tonga ni keluarga, di tonga-tonga ni na humaliangta manang di dia pe nahahurangan taurupi natakas hahurangan nangatong ro tiba-tiba tujabu mar mobil maneng mar motor dari mana ro tujabu hiado ro itu garijong sipatuna baga celanana ubaga sian au sendiri punya celana lepis bermerek bajuna dengan roibana. Pak Pendeta minta tolonglah. Kenapa? Masuk dulu ke rumah, masuk. Istri saya melahirkan di rumah sakit 3 hari yang lalu. Pas ini penebusan gak bisa keluar. Gak ada yang bisa saya buat lagi Pak Pendeta. Tolonglah dulu. Kami tahu kalau Pak Pendeta itu murah hati. Akan memberi orang yang kekurangan. Orang yang lemah. Tapi unga 2 hari ibana somoni. Ngahu tada. Buhina. Kalau bisa Pak Pendeta tolonglah 300.000 aja. Kalau nggak bisa 300.000, 100.000 aja lah. Kami tinggalkan pun motor di sini Pak Pendeta. Emang saya penggadaian dan roh aku. Benanggo ini bahen tu nasing. Arang do handphone na Android. Nanggui jual Android nih. Jadi arang do pangido-ido akan nagali na hahurangan alai dang toho hahurangan. Ikon bijak do hita di si. Turpuk tahun pai ngotot tu hita. Jika ada orang yang kekurangan dang mangabe ikon siurupan dang boy be magulmit ikon taurupi doi ido naneng dohonon ni turpuk tahun. Hendaklah kita membantu mereka. Ala di dokor do di bagasan turpuk ta maneng bibelta di bahasa Indonesia Matius 25 ayat 40 aku berkata kepadamu sesungguhnya segala sesuatu yang engkau lakukan kepada seorang saudaraku yang hina ini, kamu telah melakukannya untuk aku. Moloi patu pahon na dengan tuanggiku na pogoson na gahlion na patu pahon tuau doho ninna debata. Jadi itu sodo hita di zuhun asal tahu rupi angka dongata akan humaliangta na benar-benar kesusahan. Alai unang gabi tabain budak. Gabi tabain pengurupi. Molohli anon ko olohor sonoda. Molo tumpe setuju ibana unang gabi tidodoni hakna. Songoni donang di Matius 10 ayat 42. Dan barang siapa memberi air sejuk secangkir saja pun kepada salah seorang yang kecil ini, yang hina ini, karena ia muridku, aku berkata kepadamu, sesungguhnya ia telah
sesungguhnya ia tidak akan kehilangan upahnya daripadanya. Jadi marguna dohabe molo tau rubi angka na benar-benar gali di bagasan ngoluta. Je molonga merdeka hita soko tadoko merdeka ikon jolma na paluaho dong ngoluta. Jana ikon berani do hita paluaho nang todita di bagasan Yesus Kristus. Di sini dokon Tuhani Roma hamu tuau negali na sorat na mawas do akalan nasing nai asa hupasonang hamu. Di meluarong pergumulan ta na mabayan hita di partikiano dang merdeka dope. Martangiang matutuhani pos rohana pasahaton ni Tuhani doi tuaka ari-ari na mangihut bayi akan namar sahid do akalan nasing nai diupak de batama kasahid siya tonga-tonga ni nguluta lelehon aka pasu-pasuna tuhita alay dasor na naking ikon taulang hodo ima naking diturpuk taon marasi roha hita tuaka nahumalyang ta manang aka pangurupi di bagasan nguluta ikot tabahin na sida bukas manang merdeka di bagasan ngoluna. Amin martangiang mahita. Sehuba debata amanami tari para hatam tuhami Tuhan mambohali hami ngulaulaun di tongani ngulu namyon imam maradopon akka yanakomu naposom na boy Tuhan mengurupi dia ka ulaun nami na maragami melutung pehami Tuhan nuaingon sahalak na mengurupi di tonga-tonga ni akka ulaun maneng perkarejo di tonga-tonga ni usaha maneng akka na pegawai negeri doho akalan na asing nai hima aga nomor 33 tuhoho pasatami asasaluhuna i diulahon dang holan semata-mata mengalului keuntungan dang holan semata-mata mengalului ima upah maneng nagaji alai digijang ni saluhunai na mengabdi hami mengalihon roha mengalihon pikiran na mengalihon tenaga lahu manghula akalau ni hobar tulo maneroham alani dangadong bena tinggal aka ulaun na dihasiang anon alidinggam masudi jolma mulaulaun gebe saha ma aka pasu-pasu di tonga-tonga ni ngulu nami nang nahumaliang hami pe aka silasin rohama na tubu di ngulu nami mau rumah aka panako mau rumah aka nama buat hazahaton hinorhon ni naunggok rinasida pasu-pasum alania zerezar hami aka yanakomu naposom napungu dison doho di bagas nami saluhuna na mangihuton parmingguonon tu pasatami asa homa le Tuhan na mapargogoi hami laho patu-paho na bar tulomo ni roham doho tahatam di bagasan sadarion molo adong pangurubi di tonga-tonga ni ngulu nami batuk mahami Tuhan asa boy nasida unang gabe di duduni hak nasida alai malua manasida di bagasan lasni roha molotung masa pe ima masa haluaun adong dobe tubu di roha nasida di sommau niam muse na rohana asa siani taridama naburjudo iduk nai naburjudo tuan nai na masa di bagasan hasianganon akka pangurupi kudang do nasotahan hinorhon ni pangalahon ni angka tuan na maradopon nasida alai di bagasan tikion ruas ni huria mula adong mula ulona songoni tuho pasatami Tuhan asa sedoktok ibana mangulahon holong ni roha las situtudo rohanami Tuhan majakon hatam di bagasa tikion alani urupi mahami dingolunami sigano pari di seminggu manipat 7 luanon mangula aka ulaw nabi di bagasan holong ni roha pasu-pasu leon hai pason lehon gajang ni umur nang lehon ma aka bisuk laho patupahon aka ulaw ni asang giat gabe lamar bungaran hatam di tonga-tonga ni ngodu nami
akayanakon na pinalumehommo tusudi keluarga ruas ni hagawibi jerujuon paso-paso ramoti mai buru-buru magodang gawe akka silas rohai di tonga-tonga ni keluarga asimaroham maleja huba tangihom matangiang nami marhiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Mari de mahita laus jongjong mahita. Tatangia kom mapiliata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni salut sileho-leho na dinggan. Dohod nasa ulibasa na moliutus. Upasat tami masin alahom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabiwa na husus di jolom. Pasu-pasu majalah ramoti asa parhasyang hami pilenon. Pati bulhon harajamu itonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hotada hami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam gergir hami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang, say pinarbadia magwarmo, say Roma harajam, sa saut maloman roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Leo matuhami sarerong hanguluan siapari, sesa madusa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami tugion tu pangujunan, palua mahami, sian pamago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala asiro hana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasar hamadamena tutodi mudabe. Amen.
Selamat hari Minggu Madihita.